Ndai ban na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching, Catholic nawku hpung a shinggyim uhpung uhpawng hte seng nna sharin shaga ai lam hta na, gun dinghku hte e uhpung uhpawng hta shang lawm ai lam ngu ai ga baw hpe karan kachyan mat wa na nngai. Masha gaw chyoi pra san seng ai sha n-ga, shinggyim uhpung uhpawng hta mung lawm nga ai. Anhte a shinggyim uhpung uhpawng hpe gara hku hpaw ning hta, gun dinghku uhpung uhpawng hta shang lawm ai lam hte seng nna, chyum daw nkau mi hpe mu lu nga ai. Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 23 kaw na 43 hta, nang madu da ai arai gaw, Madu a arai rai nna, yawng a akyu a matu jaw ya ai re. Yeremia daw kaba 7 kaji 5 kaw na 7 hta, nanhte shada da tara rap ra ai hku kanawn mazum ai rai yang, Karai Kasang mung dai mungdan hta shanu nga na ra ai. Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 12 kaw na 17 hta, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, shada da tsawra nga mu, ndai gaw nye a ga matsun rai nga li ai. Roma hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 12 kaji 4 kaw na 8 hta, anhte gaw hkumhkrang langai sha rai nna, langai hkrai hkumhkrang langai sha a daw shan ni rai nga ga ai. Hebre masha ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 10 kaji 24 kaw na 25 hta, tsawra ai hte mai kaja ai amu galaw na matu, nanhte shada da jasu nga mu. Gun dinghku hte seng nna, wa sara byin hte nawku hpung a sharin shaga ai lam nkau mi, masha langai hkrai nga pra lam gaw, kaga masha ni a nga sa lam hte matut mahkai nga ai. Asak aprat gaw aten ladaw lai mat wa ai sha n rai, asak aprat gaw shada da kanawn mazum ai aten rai nga ai, nga nna wa sara byin Francis a hpunau tsaw myit hte shinggyim uhpung uhpawng hkuhkau lam hte seng ai Fratelli Tutti ngu ai laika masat 66 hta ka da nga ai. Gun dinghku gaw kabu gara shiga hpe asan sha hkaw tsun ai, matsan mayan ni hte kahkyin gumdin ai lam, masha amyu myu hpe hpaw tsun dan ai lam, hpan da ai lam ni hpe makawp maga ai lam, kaga gun dinghku ni hte arawn alai hte arung arai ni hpe kahkyin gumdin ai lam, ra kadawn dik ai ni lawm nga ai. Shinggyim masha, shinggyim nga pra masa hte galai shai ya ai lam, kaga kaja ai lam hte n-gun jaw ai lam ni rai nga ai. Gun dinghku nga ai ginra hta hkumhkrang hte wenyi matsan dum lama ai magam bungli ni hpe galaw ai dak kasa langai mi rai nga ai. Wa sara byin Francis a tsawra myit a kabu gara ai lam, Amoris Laetitia ngu ai laika masat 290 hta lawm nga ai. Bai nna, shinggyim shingra tara a shawng nnan hte npawt nhpang hkrang gaw dinghku rai nga ai. Hkungran ai lam hta npawt tawn ai. Dai hta madu jan madu wa hku nna shada da jaw hkat ai kumhpa gaw ma ni shangai shaprat wa ai rai nna, shanhte a atsam marai ni hpe rawt jat wa lu na, shanhte a sari sadang hpe chye wa lu na hte, shanhte a laklai ai langai hkrai a shingran pandung ni hpe hkyen lajang lu ai makau grup yin hpe shabyin ya ra ai. Wa sara byin Yawhan Pawlu lahkawng a latsa ninghpring ai shaloi ngu ai Censimus Annus ngu ai laika masat 39 hta ka da nga ai. Uhpung uhpawng hta shang lawm ai lam, rawt jat galu kaba lam a ahkaw ahkang hpe galaw ai lam hku nna, shadik shatup lu na matu lam lahkawng ra nga ai. Daw langai, mung masha ni a tinang a hkunghkying hte maren rawt jat galu kaba wa lu na matu pat shingdang ai lam n mai galaw ai. Lahkawng, shada da jawm galaw ai hku nna, amyu masha ni yawng gaw tinang a sut masa hte shinggyim nga pra rawt jat galu kaba wa na matu, madung gaw gap ai ni tai wa lu na matu rai ra ai. Mungkan hta tara rap ra lam, Justica in Mundo ngu ai laika masat 71 hta ka da nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe langai hkrai sha nga na hku na n hpan da ai. Kaning rai nme law, shawng nnan kaw nna num hte la hpe shi hpan da wu ai. Shanhte a kanawn mazum ai lam gaw, masha shada da kanawn mazum ai lam a madung hkrang hpe shabyin ya nga ai. Shinggyim masha gaw shinggyim masha uhpung uhpawng hta nga ai wa rai nna, shi hkum shi kaga masha ni hte n matut mahkai yang, shi a atsam rai hpe mung rawt jat wa lu hkra n lu galaw ai. Lahkawng lang ngu na Vatican sa hpawng, dai ni na mungkan hte nawku hpung ngu ai Gaudium et Spes laika masat 12 hta ka da nga ai. Buga uhpung uhpawng ni gaw lit kaba ai myit jasat, uhpung uhpawng hpe ngang kang hkra galaw mayu ai myit jasat, kaga masha ni hpe makawp maga na matu jin jin rai nga ai myit jasat, hpaji hparat myit jasat hte lamu ga hpe tsawra ai myit jasat ni hpe shalat ya lu ra ai. Shinggyim uhpung uhpawng manghkang ni hpe langai hkrai a kaja ai lam ni hpe sha n rai, uhpung uhpawng a network hku nna hparan galaw ra ai. Dai rai yang she, buga kata na masha langai hkrai hte uhpung uhpawng ni gaw teng sha galai shai wa lu na re. re. Wa sara byin Francis a Laudato Si ngu ai laika masat 179 hte e 219 hta ka da nga ai. Amyu baw sang shagu na masha ni gaw shanhte a prat shinggyim nga pra masa hpe jat wa shangun ai gaw, nga ai n-gun atsam ni a majaw n-gun ja wa ai masha uhpung uhpawng n rai, ap nawng ai hte lit la chye ai mungchying sha ni hku nna galaw ra nga ai. Lit nga ai mungchying sha ngu ai gaw, mung masa lam hta shang lawm ai gaw, kaja ai arawn alai hte seng ai lit re ngu ai hpe n mai malap kau ai. American mungdan sara daw ni a zuphpawng sadi dung ai mungchying sha ni a matu myit masin hpe shalat ai ngu ai laika masat 2007 hta ka da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat hta matut madat hkam la nga ga.